Bonzour, mezami. Azordi, mo pou koz avek zot sur les disciples d'Emmaüs, an se trwaziem dimans de Pak. Kouma nou kone, se de disip d'Emmaüs ti'nn mars avek Zezi. E azordi, nou trouv zot desi totalman. E dan sa resi Levanzil la, ena trwa pwin inportan ki pou resortir dedan. E trwa pwin inportan ki aplik dan nou lavi noumem. Dabor, kifer Sin Lik inn met sa resi Levanzil la dan so Levanzil? Kote Sin Lik ti enn medsin. Sin Lik, dan sa kat evanzelis la, Sin Lik e Sin Mark pa finn mars avek Zezi, me zot finn mars avek le disip de Zezi. E la, Sin Lik fer nou konpran ki santiman abit dan leker sa bann disip la. Zot dezanpare, zot desi, zot inn dezoriante, zot boulverse e zot dekouraze. Dan nou lang kreol, mo rapel lontan, mo mama dir mwa, "Get to figir enn kou. To koumadir Sinwa finn perdi laboutik." E sa de disip la, nou lir dan zot sa desepsion total la. E dan nou langaz kreol ankor, petet si mwa mo ti enn de sa de disip desi la, mo ti pou dir, Zezi inn vini koumadir enn gran Manitou, koumadir enn gran kroze, enn gran krazer roti. Alala, finalman, limem, li osi, inn al krisifie lor lakrwa kouma enn dernie bandi. Desepsion total. Koumadir, apre dernie kours 102 mars, letan get bann dimoun la pe sorti dan 102 mars, letan get zot figir, ayo papa. Ti'nn panse omwin dernie kours la kapav tir tou larzan, tase mem. Fode get sa figir la. Sin Lik inn fer nou resortir kel santiman ki abite dan leker de se de disip d'Emmaüs. Sete enn santiman de tristes total. Sa, se le premie pwin. Mintnan, le deziem pwin. Kan sa de disip la pe marse, zot pa kone si Bondie ti avek zot. Mezami, nou isi, nou koumadir sa de disip d'Emmaüs la. Kan bez la pe eklate, kan leprev la pe vinn for, sirtou lamaladi, nou panse, eski nou panse ki Zezi avek nou kan nou malad? Eski nou panse ki Zezi avek nou dan nou bann gro eprev, dan nou bann boulversman nou osi, dan nou bann dekourazman? Mezami, Dieu est toujours avec tous ses enfants. Zot pa kone si Bondie avek zot. Be nou osi nou koumsa. Sirtou kan mo al vizit bann dimoun malad, kan mo trap zot lame, mo met lame lor so latet, mo dir li, "Jésus avec toi. Pe siport sa douler la avek twa. Fer li konfians." Ou trouv malad la, li pa pou riye li, me ou santi enn reyonnman dan so vizaz. Li konpran vreman ki sa sime la ete, sa sime de pasaz la. Evidaman, mwa, kouma anfan de Die, mo pou priye, mo pou dir Bondie, geri li. Parski Sin Zak dir nou, la prière du juste guérit les malades. Mwa, mo pou priye, me mo pena lavolonte, c'est à Dieu. Sak matin dan nou lapriyer, nou pa dir, "Que ta volonté soit faite." Se sa volonte. Si Bondie pou pran li, Bondie pou pran li. Parski, mezami, nou bizin mazinn enn zafer. Dans le plan du salut de tous les hommes, Bondie ti, dan so plan, li ti koumsa. Nou ena trwa plas pou nou pase. Premie plas dan vant nou mama. Deziem plas lor later. E ena enn trwaziem plas ki pe atann nou. Nou'nn fini fer enn premie pasaz kan nou sorti dan vant nou mama. Nou ena enn deziem pasaz ki pe atann nou. Mais tout est dans le plan de Dieu. Nous sommes appelés, kan bez la lor nou, kan siklonn la lor nou, nous sommes appelés à avoir Dieu dedans qui nous accompagne. Me zot, zot pa ti pe kapav konpran sa. Sa se le deziem pwin. Mintnan, le trwaziem pwin. Kan Zezi inn ekout zot, Zezi inn ekout zot desepsion. Zot finn exprim zot amertim. Ki Zezi dir zot? Vous, espri san intelizans. Pa ti dir zot koumsa, ki Garson Limanite pou vini, pou mor, pou resisite? Apre pou resisite, pa ti dir zot sa? Pa ti dir zot koumsa ki Bondie pou revel li avek tou bann profet, dan lezekri de Moiz, tou sa? Espri de san intelizans. Zot pa konpran. Zot pa konpran ki Die avek zot. Zot pa kone. Me selman, labonn nouvel ladan, kan zot pe marse, pe ale, Zezi ti konn zot leker. Letan ariv kot zot, zot bien zanti, hein? Invit Zezi. Me Zezi ti fer sanblan marse, al inpe pli devan. Vini. Kot to pe ale la? Vini. Vinn kot nou. La, Zezi ti pou dormi, ti pou manze, ti pou bwar, landime ki ti pou ale. Oh, tel n'a pas été le cas. Kouma Zezi beni sa dipin la, li kas sa dipin la. Lerla, zot lizie ouver. Be nou isi, nou koumsa defwa. Nou isi, nou koumsa defwa. Se sa larezon. Ki zot fer lerla? Zot galoupe, zot al anons labonn nouvel o disip. Sa lanonsiasion de labonn nouvel la, samem ki nou apel anamnez. Kan nou al lames, apre lakonsekrasion de Lekaristi, apre le Sin, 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 ena enn moman apel anamnez. Ena bann priyer amnezik. Parfwa li pran enn chan amnezik. Anamnez vedir fer memwar. Savedir donn lotantisite. Wi, limem sa. Li parey kouma nou resevwar enn let sorti dan enn minister, li vini, ena sa tanpon la lor la. Savedir li sertifie limem sa. Sa de disip la vinn dir sa 11 ki pe kasiet la, nou'nn trouv li ar nou prop lizie, limem sa, li finn resisite. Mezami, ou kone ki ete sa? Larezireksion, nou viv li toulezour dan nou lavi. Parfwa, kan nou fer katesez avek bann ado, souvan nou gagn sa bann kestion la. Misie, me kifer Zezi pa finn, apre so rezireksion, kifer li pa finn montre li devan Erod, lerwa Erod, ou devan legran pret? Souvan nou gagn sa bann kestion la. Parfwa nou mem gran dimoun nou poz sa kestion. Mwa mem mo'nn poz sa kestion la. Kifer Zezi pa'nn ale pou al montre li avek Erod, pou al montre li devan le Sanedrin? Kifer? Legran pret, kifer? Me si Zezi ti montre li avek sa bann ki zame ti dakor avek li la, zordi nou lafwa ti pou venn. Li pa ti pou enn vre lafwa. Enn vre lafwa, se kan nou trouv li avek nou lizie diker. Parey kouma lasemenn dernier, kan sa disip la, Toma, li pa dir, "Fode mo met lame lor sa trou koulou la pou mo krwar." Zezi ki'nn dir li finalman kan li montre li, "Parski to'nn trouve ki to'nn krwar. Me ere bann dimoun ki pa'nn trouve e ki krwar." Me Bondie oule li koumsa pou nou. Nou pa trouv li, me nou krwar, parski nou santi so prezans alinteryer de nou, kan nou menn vreman enn vi de priyer avek li. Kan nou al lames, kan mon per lev losti, "Voici l'agneau de Dieu qui enlève les péchés du monde." Eski nou trouv Zezi avek nou lizie dikor? Non! Me avek nou lizie interyer, nou lizie de fwa, nou trouv Zezi reelman prezan dan set Ekaristi. Se sa kalite lafwa la ki Bondie nou le. Se poukwa Bondie, kan Zezi finn resisite, li pa'nn ale pou montre li avek bann dimoun ki ti kont li. Li'nn revel li avek bann feb, pou zot vinn bann temwin. E sa de disip la, se de gran temwin de lafwa. Mezami, ke set rezireksion fer grandir not fwa davantaz. Ke set rezireksion nou donn le dezir de Dieu an nou. Ke set rezireksion met boukou plis de konpreansion e de pardon ant nou. Ke set rezireksion nou donn laswaf de laparol de Dieu. Ke set rezireksion fer grandir not flam, laflam damour an nou, set flam de servir nos frères et nos sœurs. nou rapros plis avek se Die ki nou zem, se Die mizerikordie. Amen.